Caras soras, cars frars, mes affons e giuvens en Cristus. La lecziun dalla davosa dumengia ha mussau a nus tgei ch'ei vul dir da suentar Jesus. Ei munta dad esser dependents da Diu e buc da sefar dependents da possess. Esser in cristifideivel ni in giuvenal da Jesus ha la medema muntada. Quei duess esser igl element che colligia nossas famiglias e societad ozildi. La liturgia hodierna e las lecziuns biblicas envidan nus dad ir aunc in pass pli lunsch e dir, suentar Jesus ni esser cristifideivel munta survir. La davosa jamna ei vegniu rapportau sur dils victurs dils premis Nobel 2024. Ei po tunar incredibel, ei denton ver ch'igl emprem titular dil premi Nobel da litteratura dall'India, Rabindranath Tagore, ei staus auturs dals treis gronds himnis naziunalas da treis naziuns, numnadamain da Bangladesch, India e Sri Lanka. El ei era staus igl emprem ch'era buc derivonts dal vest che ha retschiert il premi Nobel igl onn 1913. El ha scret quella cuorta poesia aschia. Jeu hai durmiu e semiau che la veta seigi plascher. Lu jeu sun sedestadaus e realisau che la veta munta survetsch ed jeu sun semess alla lavur e pren mira cheu. Jeu hai scuvretg che survir fa plascher. Las lecziuns dad oz muossan che nus survegnin la vera ventira cun sesurdar dil tuttafatg a Diu enten survir humiliteivlamein entras Cristus. En tut quei che nus basignein leutier ei in cor survetscheivel, in spert raschuneivel, egls aviarts e mauns segideivels. Las lecziuns declaran era sco Jesus chamuna cun survir, ellas muossan ch'el survir cun sacrifezi, cun amur, cun humilitonza ei il criteri per la grondezia el reginavel da Diu. Ils davos treis onns havein nus udiu sur dalla sinoda, sinodalitad, ed ussa ha quella contonschiu sia davosa fasa, ina sinoda che cuozza in entir meins. Ina gronda fuola da carstgauns ein seradunai ils davos dis el Vatican tier la sinoda cul tema sinodalitad. Cul agid e la forza dil Spert Sogn studegian e discussiuneschan els sur dalla damonda, tgei che la baselgia e la cardientscha cristiana dueien esser en quei mund che semida cuntinuadamein e co las metodas da lavur duessen veser ora ella baselgia. Damai che nies mund ei actualmein confruntaus da cun bia problems, ei il messadi digl evangeli da questa dumengia ei fetg impurtonts. Il menader ei in survient, menar ei in survetsch humiliteivel. Per illustrar e capir quei tema raquenta quell'emprema lecziuns dad oz en quel cudisch dil profet Esaia co il Messias empermess per nus Jesus vegn a liberar la carstgaunadad en quei mument ch'el miera en expiaziun per nos puccaus. Spindrar vul dir pitir, sacrifezi. Quel evangeli entscheiva cun la medema declaronza Jesus prendi a nus co siu pitir e murir vegn a spindrar nossa veta. Spindrar, salvar ei pitir, sacrifezi. Mo ses giuvenals siemin aunc adina d'in Messias che triumfescha politicamein, El siemen da saver parter la gloria ed il renum da siu Signur. Cu Jesus ha udiu la pretensiun egoistica da apostels Giachen e Gion e da lur rollas decisivas el reginavel politic dil Messias, ha el supplicau els ed era nus da vegnir gronds cun survir als auters cun carezia sacrificonta e giavischa: Quel che vul esser gronds denter vus, duai esser vies survient. Cars presents, il basegns ed igl interess per ina baselgia sinodala ei cheu e quei ei bien. Mo ei dat era moviments e patratgs falli che la baselgia laschi tier e tolereschi tut ed a mintgin. Na, quei ei buc l'interpretaziun dalla baselgia en in mund che semida cuntinuadamein. Sinodalitad vul buc dir, mintgin a mintgina sa far quei ch'el ni ch'ella vul. Sco la lecziun biblica dad oz di, envida ella nus da ponderar nossa savida e capientscha da direcziun e survetsch. Gest en in mund nua la pussonza vegn savens surduvrada, muossa Jesus a nus ina via dalla humilitonza e survetscheivladad. La provocaziun per nus ei da suentar quei exempel, buc per vegnir renconuschi, mobein ord vera carezia ed attaschadadad per Jesus. Nus vegnin dumandai da survir vicenteivlamein, da metter ils basegns dils auters sur ils nos e da reflectar la carezia e la misericordia da Diu. Quei vul dir alzar in l'auter enstagl da metter sesez sur ils auters. Ei la sinodalitad è. Aschia giavischel a vus tuts tut bien, stei sauns, oz ina biala dumengia e ina biala jamna vinavon. Ludau sei Jesus Cristus, sempre sei ludaus.